Herður Rúnar, orðið karakter er kannski gott orðið við þennan sigur? Já, bara góða fótballtaleikur, okkar alveg. Við vorum miklu betri í hálfleik en allan leikinn. Kannski þetta fyrstu tímyndina sem við vorum lengi í gang. Og þeir skora hana og hotspinnu sem var illa gert hjá okkur. Eftir það sáu þeir ekki þessu orðið fannst mér. Og við vorum miklu betri aðalinn út fyrir hálfleik. Og við allan setna hálfleikinn. Þóttan þeir jafna leikinn á 30 mínútu. Eða sést á í setna hálfleik. Og með þess að við eigum bara skilum fyllilega skilið. Það getur ekki verið annað að starta að vinna hérna á þessum velli eftir að vera að koma úr þessu Evrópuævintýri og tapa náttúrulega 6-0 hérna fyrir Inter úti og vera án lykilmann eins og Rosenberg og Vemmelund. Já, við meðum náttúrulega ekki að gleyma því að Inter er náttúrulega bara hjálpar okkur fílít. Það spila mútið Inter Milan og þeirra heimavelli var náttúrulega bara frábært fyrir okkur alla. Þróttir eru við tapa 6-0. Komum heim klukkan í gær klukkan 5 og bara klári í slaginn hér og sýndu því líka karakter enn og aftur. Að vinna hérna KR við skipti er bara gríðarlega sterkt hjá okkur og sýnir bara styrkinn okkar liði. Titil vonandi heldur betur á lífi. Já, ég meina við höfum bara sénsum svo eins og FA með þennan titil og hérna við þurfum bara að vera fókuseraðir á þessi verkefni sem er framundan, fullt af erfiðleikjum og tökum einn leik einu og hérna fáum smá hvíld núna og síðan gírum okkur upp í slaginn fyrir næsta leik. Hvað varstu svo, með hvaða leikmenn varstu ánægðastur í kvöld? Nei, bara alla, þannig að Heiðar spila fyrst skipti bakur ævinni og spila óvanfinnilega og hérna Jónni kemur með stjórnkjörðinn, það spilu allir, Þorri var mjög góður, hérna Danni og Martin, ólíkalið og frábær, og Rolf. Þannig að það voru bara allir góðir, ég get ekki talið, ég senlega bara telja upp alla leikmennsins, þannig að það voru allir bara mjög góðir í dag og hérna þvílíkur liðs karakter og karakter í þessu strákum að vilja þetta. Og gott svona að slíta káringa aðeins frá okkur? Það er bara mjög sterkt, vissu það þeir kemast alveg raskat á okkur ef við myndum að vinna leikinn og þá hérna nú erum komið smá svona andri með það þannig að og hérna við þurfum bara að hugsa um okkur sjálf núna, þetta er alltaf okkur einhundum eins og við höfum sagt áður.